Tua Enok i tangthu Piancil a lian 5na sungah a gen teng le a dang mun pawlkhat ah a gen tam het lo ahih hang tua teng Pasian in kicingsa hi ding hi. Ama thu a kigenna, a min i muhnate i et ciangin ah amah pen a main character mate, video danin tuat lehang amah pen a main ta hi lo ahi ve. In ama thu a kigen hi lo. Enok pen Pasian tawh kikhawlin kimu nawn lo hi. A bang hangin hih zah a Pasian tawh a kithuah pa, Pasian tawh kithuah hi napi a tangthu tam kigen lo hiam? Hih zahta Pasian tawh kithuah cia ki-it lo mahmah, kizui a, kizui suak a, vantung a hingtang a kila zah dong a Pasian tawh kithuah. Bang hang ama thu tampi tak kigen lo hiam cih dotna ahi hi. A hang i thei kei hi. Ahi zongin ah i ngaihsut ding pawlkhat hong sungkhia nuam ing. Number khatna ah tua Enok i tangthu Piancil a lian 5na sungah a gen teng le a dang mun pawlkhat ah a gen tam het lo ahih hang tua teng Pasian in kicingsa hi ding hi, kicingsa hi ding hi. Lai Siangtho sungah Enok thu a huamin nga vei kigen hi. A masa in ah Piancil a lian 5 neu 28 pan 24na kimu thei hi. A nihna a min lian ko, Khang Tangthu Masa a lian 1 neu 3na kimu a, a min lian bek mah ahi hi. Luka a lian 3 a neu 37na zong min kimu a, Hebru a lian 11 neu 5 le 6na ah zong a min kimu in, a hiang hih tengah upna tawh kalsuanna hong gen hi. Tua ciangin ah Jude a lian 1 a neu 14 le 15na a kimu in, hih tengah ahih leh Topa Jesu hong pai kik ding le thukhenna a om ding, leitung mi khempeuh a dik Pasian in thu a khen ding tawh kisai a gen pa ahihna hong gen kikna hih tengah kimu thei hi. Tua hi in Lai Siangtho sungah a huamin mun nga ah kimu thei a, tua mun nga teng lakah mun nih in ahih leh bel a min lian bek gen hi. Mun thum teng in ahih leh amah kua hi a, koici bang hiam, bang thu gen a, bang nei hiam, upna nei mate, tua teng a huamin hong gen hi. Tam hong gen khol kei mah, gentehna in David te, Abraham te i thu dan, Joseph te thu dan in ah tampi tak hong gen kei mah. A hiang tua hong gen teng bek zong number khatna ah den a i gen mah bangin Pasian in kicingsa mahmah i cia tua zah hong gen ahi hi. Tua ciangin number nihna ah ama thu a kigenna, a min i muhnate i et ciangin ah amah pen a main character mate, video danin tuat lehang amah pen a main ta hi lo ahi ve. In ama thu a kigen hi lo in ah, thu a huampi a kigen tua lakah amah hong kal lut bek ahi hi. Gentehna in ah ama min i muh masakna Piancil a lian 5na bang en lehang tua in ah Abraham kua hiam cih a kitel nadinga Adam pana a khang hong sutsuk hi a, Abraham pana Israel hong piangkhia. Israel te i khang tangthu a kician a, a kitheih nading, a diakdiak Abraham i hong piankhiat zia a kilat diak nadinga Adam pana hong paisuk hi a, Noah, tua khit ciang Noah khit teh Abraham tua hong khilsuk ahi hi. Tua hi in Enok thu a gen nop ziaka hih a kigelh hi lo a, tua hih a kigelhna sungah Enok zong kihel kha ahih manin ah tua hangah Enok hong gen ahi hi cih tua thu nihna kiphawksak nuam hang. Thu thumna ah a taktakin ah Enok thu bang pen tam hong gen nana hi zawsop hi. Bang hang hiam cih leh, dena i gen Piancil a lian 5na bang en lehang ama thu, ama a kifocus het lo kim lai, ama hun hong tun cianga upna a neihna, Pasian tawh a kalsuanna hong tang nih tang thum khawng hong kal lut ahi ve. Tua pen a dangte tawh tehna dia tam mahmah hi bilbil hi. Gentehna in ah Methuselah bang zong thu um mi mah hi ding ahi ve maw. A diakdiakin ah a pupipa uh Shem bang Abel tang dinga a lutsak hi in ah thu um mi ahi luatna kilang mahmah. Ahi hang Shem i thu hi dan hi dan hi ciang gen ve lo. A min bek hong kikhilsukte lakah Enok hong kikhil cianga thupi lo mahmah, genhuai lo mahmah i cianga ama hihna pawlkhat hong gensuk citciat a hi kei leh a dangte bang a kigen lo hi. Tua ahih manin Enok pen a dangte tawh tehna dinga ama thu tam a kigen lua hi zawsop hi cih ding ahi hi. Tua hi inah, tua ciangin ah Luka khang tangthu masa a lian 1 le Luka a lian 3-nate bel a min, Israelte khang kisimna ah, tua teng ang pa hi a. Hebru a lian 11-na ah zong, min a kikhilsut biudeute lakah amah ong pa kik in, ong pa kikna upna a neihna, upna a neihna hangin vana kilato ahihna ong lut hi. Tua zong, mi siangtho dang tampi takte amau hihna kigen khol lo hi phial taleh, hih Enok pen ama hihna kigen hi a, tam a kigen lel cih ding hi bilbel hi. Jude a lian 1, Jude a lian 1 bek om in a neu 14 le 15-na en lehang, Jude i gen nop masak pen Enok i thu hi dih zen lo. Jude in ah Pasian i, Topa Jesu hong pai kik ding hun, thu a khen ding cihte tawh kisai a gen hi. Tua a genna ah Enok hong kal helhpak ahi hi. Tua ahih manin ah Enok i thu a kigen hi lian lo. Video bang hileh Enok pen a men ta hi dih zen lo. Ahi zong thupi lua mahmah ahih ciangah hong kal lut pak hi a, ama thu gen ding zah sang tam a kigen zaw hi zaw sawp hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua hin tua thum teng en kik pak lehang, Pasian in ah hih zah a gen pen kicingsa hi ding hi. Nihna ah, ama thu kigennate, ama thu a kigen nuam hi masa lo a, khang khawng kisim ahih kei leh, Abraham, Noah koici bang pai hi a, Abraham koici bang suak hiam cih a gen nopna ah, Enok thu hong hilh, hong hilh ahi hi. Tua ciangin ah a thumna ah, tua banga amah hong kal lut ahih manin hong kal lutte lakah ama thu a kitam gen hi zaw sawp a, thupi lua mahmah ahih manin gen ding zah sang phial mawk a tam a kigen kha, ahih kei leh a min a kilo kha hi zaw sawp hi. Thupi lua ahih hang hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.